You're a superhero. I-hide na lang po natin yan, yung mga tira-tirang yarn. Yan, then dito sa kabila. Okay. Yan, tapos yung gagawin po natin ay yung dito naman sa taas. Then dito po, ito po na yung aking gagamitin, yung yellow. Yan, then ito pa rin po yung aking gagamitin, 2mm crochet hook. Then dito po, slip knot lang. Yan. Then i-connect natin dito. Yan, insert lang po dito. Yan. Single pull po. Then chain 1. Okay. Then dito po, ang gagawin natin ay single crochet po. Yan. Yung back loop ang atin kukunin. Two. Three. So pag hindi kaya po na sungkitin yung back loop, kahit yung sa side na lang. So 1, 2, 3, 4. 5, 6 single crochet. Then slip stitch dito sa yan, doon sa ating first single crochet. So yan po. Then chain 3, 1, 2, 3, skip 2, 1, 2, slip stitch doon sa third chain. Okay. Then chain 1, turn, dito po sa ating single crochet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Double crochet po tayo dun sa gitna. 1, 2, 3, 4. So dito, yan, 1, 2, then chain 1, chain 2, sorry, then 2 double crochet ulit dun sa same space. Okay, then chain 1, 1 double crochet po doon sa ating first ito sa start natin kanina. Insert lang po yung hook dyan. Then skip 2, 1, 2, slip stitch dun sa third chain. Yan. So chain 3, 1, 2, 3, then skip 2, 1, 2, 3, slip stitch po dyan. Okay. Then chain 2, dun po kanina chain 1 lang dun sa ating first na 2 double crochet. Then turn, 2 double crochet dito sa ating 2 chain space. 1, 2, then chain 2,
1, 2, and 2 double crochet dito sa same space. Then chain 2, 1 double crochet po dito sa ating last dito. Okay. Then skip 2 chain, 1, 2. Dito sa third chain, slip stitch. Then chain 3, 1, 2, 3. Skip 2, 1, 2. Slip stitch doon sa third chain. Okay. Then chain 2, 1, 2, turn. 2 double crochet ulit dito sa ating chain 2 space. Then chain 2, 2 double crochet ulit sa same space. Okay. Then chain 2, 1 double crochet ulit dito sa ating last. Yan, then skip 2, 1, 2, slip stitch sa third chain. Okay. So yan. So chain 3, 1, 2, 3, skip 2, 1, 2, slip stitch sa third chain. Then chain 2, 1, 2, turn. Round 4 na po ito. Then 2 double crochet dito sa ating chain 2 space. Then chain 2, 2 double crochet sa same space. Then chain 2, 2 double crochet sa same space. 1, 2. Then chain 2, 1 double crochet dito sa ating last slip stitch kanina. Okay, then skip 2 chain, slip stitch sa third chain. Okay. Chain 3, 1, 2, 3. Then skip 2, 1, 2, slip stitch sa third chain. Yan. Then sa round 5, chain 2, turn. 2 double crochet dito sa ating chain 2 space. Then chain 2, 2 double crochet sa same space. Then chain 1, 2 double crochet dito sa next. Then chain 2, 2 double crochet sa same space. Then chain 2, then slip stitch doon sa, then 1 double crochet dito sa ating last slip stitch. Pagdating sa side po, laging double crochet. Then chain 3, skip 2, 1, 2, slip stitch sa
third chain. Yan. So sa round 6, chain 2, 1, 2, turn. Then 2 double crochet dito sa ating chain 2 space. Then chain 2, 2 double crochet sa same space. Yan. Then dito sa ating chain 1 space, make 2 double crochet. Then chain 2, 2 double crochet sa same space. Then 2 double crochet sa next chain 2 space. Chain 2, 2 double crochet sa same space. Okay. Yan. Then chain 2. Then 1 double crochet dito sa ating last slip stitch. Then skip 2 slip stitch sa third chain. Then chain 3, 1, 2, 3, skip 2, 1, 2, slip stitch sa third chain. Sa side po, repeat lang po yan siya. Then chain 2, turn. Dito sa ating space na to, chain 2 space, 2 double crochet sa same. Then chain 2, 2 double crochet sa same space. Then chain 2, 1, 2. Dito sa gitna, 2 double crochet. Then chain 2, 2 double crochet sa same space. Then chain 2, 2 double crochet sa next space. Chain 2, 2 double crochet sa same space. Then chain 2, 1 double crochet dun sa last slip stitch. Then skip 2, 1, 2, slip stitch sa third. Chain 3, 1, 2, 3, skip 2, slip stitch sa third. Then chain 2, turn. Round 7. Etong side na to, repeat lang po yan. Yan. 2 double crochet. Chain 2, 2 double crochet sa same space. Then chain 1. Dito sa gitna na to, space, chain 2 space. Gagawa tayo dyan ng 9 double crochet. 1, so yan po. 2, 4, 6, 8, 9. Then chain 1. 2 double crochet dito sa ating next space. Chain 2, 2 double crochet sa same space.
then chain 2, 1 double crochet dito sa ating last slip stitch, then skip 2, 1 2 slip stitch sa third chain, then chain 3, 1 2 3, then chain 2, 1 2 turn, 2 double crochet dito sa ating side, chain 2, 2 double crochet sa same space, and then chain 1. So round ano na po yun, 9, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. So dito po sa ating 9 double crochet, 9 double crochet din po tayo dyan dito, then chain 1, 1 double crochet sa next, chain 1, 1 double crochet sa next, chain 1, repeat lang po yan hanggang dito, 4 5 6 7 8 9, then chain 1, 2 double crochet dito sa next space, chain 2, 2 double crochet sa same space, then chain 2, 1 double crochet dito sa last slip stitch, then skip 2 slip stitch sa third chain, then chain 3, 1 skip 2 1 2 slip stitch sa third chain, okay, then chain 2 1 2 turn, 2 double crochet dito sa ito sa ating chain 2 space, chain 2, 2 double crochet sa same, yan, then chain 3, 1 2 3, dito sa ating double crochet space, 1 single crochet po tayo dyan, then chain 3, 1 2 3, 1 double, 1 single crochet sa next space, then chain 3, 1 2 3, 1 single crochet sa next space, chain 3, 1 2 3, 1 single crochet sa next, so repeat lang po yan hanggang dito, so yan po, then chain 3, 1 2 3, 2 double crochet dito sa ating next space, chain 2, 2 double crochet sa same space, then chain 2, 1 double crochet dito sa ating last slip stitch, then skip 2 1 2 slip stitch sa third chain, then chain 3, skip 2 slip stitch sa third chain, then chain 2 turn, so sa round 11, 1 double crochet dito sa ating next space,
then chain 2, 2 double crochet sa same space, ayan, chain 3, 1, 2, 3, then 1 single crochet dito sa ating chain 3 space, then chain 3, 1, 2, 3, 1 single crochet sa next space, chain 3, 1 single crochet sa next, so repeat lang po yan hanggang dito. Ayan, then chain 3, 1, 2, 3, then chain 2, 1 double crochet dito sa last slip stitch, skip to 1, 2, 3 slip stitch, chain 3, 1, 2, 3 slip stitch, okay, then chain 2, 1, 2, turn, ayan, sa round 13, 2 double crochet dito sa same space, round 12, two double crochet sa same space, then chain 1, 2 double crochet dito sa then chain 2, 2 double crochet sa same space, ayan, then chain 3, 1, 2, 3, 1 single crochet po dito sa next space, chain 3, 1, 2, 3, then 1 single crochet dito sa next space, then chain 3, 1 single crochet sa next, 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 then chain 3, 2 double crochet dito sa next space, chain 2, 2 double crochet sa same, chain 1, 2 double crochet sa next, chain 2, 2 double crochet sa same, then chain 2, 1 double crochet dito sa last slip stitch natin, then skip to 1, 2, 3 slip stitch, then chain 3, 1, 2, 3, itutuloy po natin dito sa kabilang side, 2 double crochet sa same space, then chain 2, 2 double crochet sa same, okay, then dito sa side merong 1 double crochet,
1 double crochet din po tayo dyan. Okay, then chain 2, turn, 2 double crochet sa same space, chain 2, 2 double crochet sa same, yan, then chain 5, 1, 2, 3, 4, 5, 2 double crochet po tayo dito sa next space, chain 2, 2 double crochet sa same, okay, then dito sa ating chain 2 space, 2 double crochet, then chain 2, then 2 double crochet sa same, then 2 double crochet dito sa next space, chain 2, 2 double crochet sa same, then chain 3, 1 single crochet dito sa next, chain 3, 1, 2, 3, 1 single crochet sa next, chain 3, 1 single crochet sa next, chain 3, 1 single crochet, chain 3, 1 single crochet sa next, then chain 3, 2 double crochet sa next space dito, chain 2, 1, 2, 2 double crochet sa same, yan, then dito sa ating chain 2 space, 2 double crochet, chain 2, 2 double crochet sa same, okay, then dito sa next 2 double crochet, chain 2, 2 double crochet sa same, okay, yan, then chain 5, 1, 2, 3, 4, 5, then dito 2 double crochet sa same space, then chain 2, 2 double crochet sa same, okay, then meron tayong isang 1 double crochet, okay, then chain 2, turn, 2 double crochet dito, chain 2, 2 double crochet sa same, yan, then chain 5, 2, 3, 4, 5, 1 double crochet dito sa next space, 2 double crochet, chain 2, 2 double crochet sa same, then chain 1, 2 double crochet dito sa next space,
1, 2, then chain 2, 2 double crochet sa same, chain 1, 2 double crochet dito sa next, then chain 2, 1, 2, 2 double crochet sa same, okay, then chain 3, 1, 2, 3, 1 single crochet dito sa next space, chain 3, 1 single crochet sa next, chain 3, 1 single crochet sa next, chain 3, 1 single crochet sa next, then chain 3, 1, 2, 3, 2 double crochet dito sa next, then chain 2, 2 double crochet sa same, chain 1, 2 double crochet dito sa next, chain 2, 2 double crochet sa same, chain 1, 2 double crochet dito sa next, chain 2, 2 double crochet sa same, okay, then chain 5, 1, 2, 3, 4, 5, then 2 double crochet dito sa next, chain 2, 2 double crochet sa same, then 1 double crochet doon sa chain 2, okay, then chain 2, turn, two double crochet dito sa same space, ay sa next, chain 2, 2 double crochet sa same, yan, then chain 4, 1, 2, 3, 4, 2 double crochet dito sa next space, chain 2, 2 double crochet sa same, okay, then dito po gagawa tayo ng 9 double crochet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, then 2 double crochet po dito sa next space, chain 2, 2 double crochet sa same, okay, then chain 3, 1 single crochet dito sa next space, chain 3, 1 single crochet sa next, chain 3, 1 single crochet sa next, chain 3, then 2 double crochet dito sa next space, chain 2, 2 double crochet sa same,
Then dito 9 double crochet. 1 2 3 4 5 6 7 then 2 double crochet sa next, chain 2, 2 double crochet sa same, okay, then chain 4, 1 2 3 4, 2 double crochet sa next space, chain 2, 2 double crochet sa same, then sa last 1 double crochet. Okay, so yan siya. Then next, chain 2, turn, 2 double crochet sa next, chain 2, 2 double crochet sa same, yan, then chain 4, 2 3 4, 2 double crochet sa next, 1 2, chain 2, 2 double crochet sa same, okay, then chain 1 double crochet dito sa ating 9 double crochet space. Repeat lang po natin ito, yan. So chain 1 double crochet sa next, chain 1 double crochet, so repeat lang po yan hanggang dito, 4 5 6 7 8 9, then chain 1 2 double crochet sa next space, chain 2 double crochet sa same, okay, then chain 3 1 2 3 1 single crochet po dito sa next space, then chain 3 1 single crochet sa next, chain 3 2 double crochet dito sa next, chain 2 double crochet sa same, okay, then chain 1. Ito po yung ginawa natin dito, ito repeat lang po natin dito, chain 1 double crochet, chain 1 2 3 4 5 6 7 8 9. So yan po. So then 2 double crochet sa next, then chain 2 double crochet sa same, yan, then chain 4 1 2 3 4,
2 double crochet sa next space, chain 2, 2 double crochet sa same, then sa last 1 double crochet. Yan, so sa round 17, chain 2, turn, repeat lang po natin ito, 2 double crochet, chain 2, 2 double crochet sa same space, yan, then dito chain 3, 2 double crochet sa next space, chain 2, 2 double crochet sa same space, okay, then chain 3, 1, 2, 3, dito po 1 single crochet, then chain 3, 1 single crochet sa next space, chain 3, 1 single crochet sa next, chain 3, 1 single crochet sa next, repeat lang po yan hanggang dito, chain 3, 2 double crochet, repeat lang po ito, chain 2, 2 double crochet sa same space, chain 3, yan, then 1 single crochet dito sa next space, then chain 3, repeat lang po natin ito, 2 double crochet, chain 2, 2 double crochet sa same space, yan, then chain 3, 1 single crochet dito sa next space, ito po, ito, yan, repeat lang po natin ito dito, chain 3, 1 single crochet, repeat lang natin to, 2 double crochet, chain 2, 2 double crochet sa same, then 1 double crochet sa last chain 2 space, okay, yan po, then sa round 18, chain 2, turn, ito po, repeat lang natin siya, 2 double crochet, chain 2, 1, 2, 2 double crochet sa same, yan, then chain 2, ito repeat lang po, 2 double crochet, chain 2, 2 double crochet sa same space, 2 double crochet sa same space, chain 3, 1 single crochet dito sa next space,
chain 3, 1 single crochet sa next, chain 3, 1 single crochet sa next, then chain 3, 1 single crochet sa next, chain 3, then dito po 3 double crochet, 1, 2, 3, then chain 1, dito po sa kabilang side 3 double crochet, okay, then chain 3, 1 single crochet dito sa next space, chain 3, repeat lang po ito, repeat lang po dito, yan, then chain 3, dito po repeat lang to, 2 double crochet, chain 2, 2 double crochet sa same space, then chain 2, ito po repeat lang, 2 double crochet, chain 2, 2 double crochet sa same space, then 1 double crochet, then sa round 19, chain 2, 1, 2, turn, repeat lang po ito, 2 double crochet, chain 1 at 2, 2 double crochet sa same, then chain 1, repeat lang po ito, 2 double crochet, chain 2, 2 double crochet sa same, yan, then chain 3, 1, 2, 3, 1 single crochet, chain 3, 1 single crochet sa next, then chain 3, 1 single crochet sa next, chain 3, 1 single crochet sa next, repeat lang po yan, chain 3, then dito po 2 double crochet, then chain 2, 2 double crochet sa same space, okay, then chain 3, 1, 2, 1 single crochet po dito sa next space. Ito po, yung kung ano yung ginawa natin dito, repeat lang po natin dito sa side na to. Repeat lang po. Chain 2, then chain 1, repeat lang po ito, 2 double crochet, chain 1, 2 double crochet, chain 2, 2 double crochet,
Then 1 double crochet doon sa chain 2 space. Okay. Then sa round 20, chain 2, turn. 3 double crochet po dito. Then chain 1, 3 double crochet po dito sa next space. Two, 3. Then chain 3, 1 single crochet po dito sa next space. Then chain 3, 1 single crochet, chain 3, 1 single crochet sa next, chain 3, 1 single crochet, chain 3, 1 single crochet sa next. Yan, then chain 3, 2 double crochet dito sa next space. Chain 2, 2 double crochet sa same. Yan, then chain 3. Repeat lang po natin ito dito sa side na to. Yan. Then dito 3 double crochet. 1, 2, 3, then chain 1, 3 double crochet sa next space. 1, 2, 3, then 1 double crochet doon sa chain 2 space. Okay. Then sa next round, chain 2, turn. 2 double crochet po dito sa next space. Chain 2, 2 double crochet sa same. Repeat lang natin po yung nasa middle. Yan. Then chain 3, 1 single crochet dito sa next space. Chain 3, 1 single crochet, chain 3, 1 single crochet, chain 3, 1 single crochet. Okay, then chain 3. Repeat lang po ito. 2 double crochet, chain 2, 2 double crochet sa same. Chain 3. Yun po, kung ano po yung ating ginawa sa side na to, yun din po ang ating gagawin dito. Hanggang dito po. So, yan po. Then, sa next round, chain 2, turn, 2 double crochet dito sa same space or sa next space. Then, chain 2, 2 double crochet sa next space. Okay, then chain 3, 1 single crochet, chain 3, 1 single crochet, 1 single crochet sa next, chain 3, then 2 double crochet sa next space, chain 2, 2 double crochet sa same, okay, then chain 1, 2 double crochet sa same space, chain 2, 2 double crochet sa same, okay, then chain 3. Ito po, repeat lang dito.
Then 2 double crochet sa next. Chain 2, 2 double crochet sa same. Okay, then 1 double crochet dun sa chain 2 space. Okay, then sa next chain 2, then turn. Repeat lang po itong side na to. Then chain 3, 1 single crochet sa next. Chain 3, 1 single crochet sa next. Then chain 3, 2 single crochet sa next. Chain 2, 2 single crochet sa next. Okay, then dito po hahatiin na natin siya. Then turn, slip stitch 1, 2. Yan. Then chain 2, 1 double crochet sa same. Then chain 2, 2 double crochet sa same space. Okay, then chain 3, 1 single crochet dito sa next space. Then ito po, repeat lang natin yan. One double crochet, then chain 2, turn, repeat lang po ito, 2 double crochet, chain 2, 2 double crochet sa same, okay, then 2 double crochet dito sa next space, chain 2, 2 double crochet sa same. Yan. Then turn. Two slip stitch. Then chain 2. Then plus 2 double crochet. Then 3 double crochet sa next space. Then turn, 2 slip stitch, 1, 2. Yan. Then dito po gagawa na tayo ng chain 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So yan po, chain 100. So ito na po yung ating chain 100. Then mag-add po tayo ng chain 1. Then dito po gagawa tayo ng 1/2 double crochet.
So yan po, continue lang po ito hanggang dito. Then, slip stitch po dito sa ilalim. Then, 1 slip stitch. Ayan. Then, cut the yarn. Bigyan po natin ng allowance para sa pagtahi. Ayan. So, yung sa kabila naman po yung ating gagawin. Ayan. Yung sa kabila po, repeat lang yung dito. Ayan. So, slip knot lang po. Then, dito tayo mag-start. Chain 2. Ayan. Then, 1 double crochet sa same. Then, 2 double crochet sa same space. Yan. Then, chain 3. 1 single crochet dito sa next space. Chain 3. 1 single crochet sa next. Chain 3. 2 double crochet. Repeat lang po ito sa side. Chain 2. 2 double crochet sa same. Then, 1 double crochet dun sa 1 ay sa chain 2 space. Then, chain 2, turn. Repeat lang po ito. Chain 3, 1 single crochet. Chain 3. Repeat lang po ito. 2 double crochet. Chain 2. 2 double crochet sa same space. Then, turn. 2 slip stitch. Chain 2. 1 double crochet sa same space. Chain 2. 2 double crochet sa same. Then, 2 double crochet dito sa next space. Chain 2. 2 double crochet sa same. Then, 1 double crochet dun sa chain 2 space. Yan. Turn. 3 slip stitch.
chain 2 plus 2 double crochet, 1, 2, then 3 double crochet dito sa next space, yan, then turn, 3 slip stitch, yan, then yung sa kabila po chain 100, dito po chain 150, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay, so ito na po yung ating chain 120, then mag-add lang po tayo ng isang chain, yan, chain 1, then half double crochet, skip po yung chain 1, dun po tayo mag half double crochet sa second chain from the hook. So yan po, repeat lang yan, half double crochet hanggang dito po. Then cut the yarn. Okay. Yan. Ito pong mga tirang yarn, i-hide na lang po natin yan. So, yan na po. I-hide ko lang po itong mga tirang yarn. So, ito na po yung ating finished product. Yan. So, ito po yung kanyang strap. Yan. Yan. Then, ito po yung sa kanyang likod. Yan. Ito po, yung kanyang strap ay 250 chain. Then, one half double crochet din po. Kung ano po yung aking ginawa dito dito po, ganun din po dito. So, yan po. So, yun po. Sana po ay nagustuhan nyo yung aking tutorial. Thank you for watching. Bye-bye.